Lagi ko naman sinasabi sa inyo, mga pagari, na isa talaga sa kinabubuhay ko sa mundong 'to ay itong pansit. Oo. Kay di gitaw a manaya a sambira, ino saya ini misasambira. Pagkakwataw mana di mana piyagolaga aya. Living without pansit is a life. But living with pansit is a life. Di gitaw a manaya a English a di gitaw na pmakaatod. Di niyo raken di pamangminaan a kakasonoran. Itong parcel nga ay galing kay Sis DM Imam. Ayan yung kanyang Facebook page. Pwede niyo siyang i-follow at para makita niyo din yung mga product nila, mga pagari. Na grabe ko, kowan, mapiya so packaging iran, so tig iran a di on malami, a di on na osto mabinasa so parcel ka sa kapiya niyan, kang piyakapakapal iyan. At kung napapansin niyo, wag niyo nang pansinin yung aking boses, mga pagari. Katawan niyo na di mangoran, na di maninang, na di mbagiwa, di mbarat, a di gitaw, na masasoayan ini. Na iyo mo miyasoayan, na pngdam ta sa mayaw matanggaw, lomasa, ago dududula, lalo ka sa karabaw. Super nagustuhan ko nga pala 'to, mga pagari, na parang ayaw ko nang buksan kasi sobrang cute niya, mga pagari. As in, ayan, oh. Ay! Kung alam niyo lang kung gaano ako kinikilig niyan, ha. Tapos tingnan niyo naman yung lalagyan ng ano, ng singsing nila, di ba? Mas mapiya pn i tatago na di so piyamasak na bolawan a karton bo na tatago, ano? Astaga, nga na lagi na nang plastic pn a rin, ah. Grabe ko miyapiya, as in. Oh, di ba? Parang tunay talaga siya, mga pagari. Hindi niyo alam, gold-plated lang yan, mga pagari. Laser copy, ganun. Di ko alam kung yun ba yung tamang tawag dyan, pero sobrang ganda niya, as in, kinikilig talaga ako, bi. Ati a psorinti iran, mga pagari, ay, di, grabe skaniyan ko mapiya. As in, kilingongan talaga sa pure skaniyan, mga pagari, ha? Kita niyo naman, di ba? Lalagyan pa lang, mga pagari, napakaganda na talaga. At ito nga siya, mga pagari, yan yung nakuha ko, dalawa. Ito yung kanyang Facebook, DM Imam, tsaka meron din silang Facebook page, DM Collection. So, kung gusto niyong bumili, nandito rin sila sa may Quiapo, kasi isa silang supplier, mga pagari. Kaya makapamasa kano talaga kiran sa maito i arga kasi na supplier siran, mga pagari. So, songan kano kiran, na songan kano kiran, o di kano kiran song na sa Facebook kano bo pamasa kasi na para din less hassle din sa inyo pagpunta, di ba? Legit naman sila, mga pagari. So, yun. Before natin kainin yung pansit nga kasi hindi pa naluto yun. And meron tayong paga dito, mga pagari, na binaning a orange a gadong a maramariga-riga a biro-biro, ay di, mabiro-biro, ay di. Kapay nga da nga mangona sa kodaan sa kano ko, ka may bed na bimbutan na sa korab. Malok mo san hindi pa magilaylay, o, ka madidip man a malok a pagkatembeng, ay, charot. Katawan niyo, mga pagari, kapamasa ko mga laser copy a kowan, gold, so da mga datar oto na para igira a di ka di dalakaw, na kabaya ka tekabor, na di nga pekawida na so pure a bolawan a kakaw. Paano na maka-hold up rakan, Allahu Akbar, adn nga anan ko peroman, di ba? Na, ang giti makuha na, di mitekabor, ati, butal pa na pure. Di ba? Hoy! Kay giya pn a wata akn a samo ka pemeli na di ka sa para. Ni, awakasan! Asan? Wah! Loya! Kay da. Kaoto, kay di ka sa para na sirak bed minipese, ka pemeli na ki a wata a miyargdeg na di siya pa sa para. Makatatan sa kaniyan, mga pagari, miyarsoga pega, na timo singaw na nago nga gola, eh. Nago kadaan pa si tantang a kapamimikira nga sa tontong. Na kagiya katawan iyo dn na pansit is life talaga sa aking buhay na kataya. Biyo kala ko dn komowa sa pkowan, kapendedeg sa lanakn. Ka mataan ari. Kataya, ti da pega ari na di ko ari di selan, di ala selan, di. Di ko dn pmakabalas ka kagiya ka miyakatori-tori mga manosiya. Oway, na datar o kapipikiran iyo rakn na talaga na sakn i pinakatakabor sa doniya. Pero adn a mapanotolakn rakano ka malagid iyan bo ka di ako di mangarad na di ako bo kapasad a pasin a gid akn di pangarad no. Adn a tenged akn a babay a miyamas matakabor rakn oto. Ko maroni kami na ino pegkatootosan akn a osto. Ino ko oway, pegkatoosan akn, o di ko pegkatoosan a mapanotolakn rakano. Na giya ba a miyakaisa a alongan na lalangag ami so madri kaka, wa maro maporo na ino mga wata a di tano pirato ided ami, a da kami pn masa polo ragon i ided. Na ko mati lalangag ami sa giya miyanolosolo a madri kaka, na tig akn a ketabid akn na tig akn, na pekaoma ko sa giyoto a poroporo iyan. Na tig iyan a ko na tabidan ka. Na go ako ba tabidan a. Koma ko ron sa poroporo. Na tig iyan a, so nga ron sa giyoto a ombos iyan, sii dn ko ombos-ombos iyan. Iti akn a mbeteng ka dn. Di ako san makaraw sa mongan ako maolog. Ay, kulog. Marangit na ako manosiya, di kita na dn somino a wata akn a aya banda ni kararing ko ing rebird. Na itaros ta so totol, kaangaw ka totol. Tig iyan a, na baba ka, ka sakn, ilang mga sakn i somongon. Na kagiya giyoto ba miyatakatakabor ba a babay. Takabor a di sakn na. Na go ba, go ako panogen na, go ska go niyan tabidan, Allahu Akbar. Minisayod ari, ason so minisayod a batiyo ka. Aw, ka pure, ka pinure iyan a somiyong ko ombos iyan. Problema na di pekatapad. Tig iyan oto. Tabangi ako nga, kano man i kapekatapad akn. Ino ko nga, di pekatapad. Na di to, ano man i kapakasong iyan na di peka. Tebangan akn san i miyataytay ako bed na kakayad sa baba. Wala akn a ba kn oto kasalanan, mga pagari. Kaya sakn bo i miyonatakabor. Ati ano man, ay, liyawanan iyan so katakabor akn, di ba? So, swerte niyan nga da mapotol so madri kakaw. Ko miyapotol, na ido. Isa ka istorya sa kaporo iyan a madri kakaw. Kapiya na ka lomiyayot so madri kakaw, ka di niyan kaknan. At Sinong mag-aakala na so pinga na babay a miyatakatakabor na imanto na mininikab, ay di. Na giyoto mga pagari, ka koman ako da ano, ka kataya pkay na minamakn a pansit aya. Miyatharo akn rkano man a pansit, ilay islay pa talaga. Kapakay niyo rakn man a ibto si ina i pansit.